Meeting tamai keplani khamplai tei BJP IPF ti hapang phaipuro juda juda kok rekha hamkane samungni kok saka samungo bo yapre seka phia samung pasige sanino khonsige sanino hasingo nok tangtei yorso kwakte kwage thangka BJP IPF ti hapang phaimani ulo Tribal Welfare Department ni naikal mumbai BPL nukhuni ti prasa rungsrungnai rongno 2018 bisiwo BEd te DLEd ponene bage phatar haste West Bengal ro harjangmani course complete ungibo haste hapang borongni course fee rubayani bage jungjalo kasajak BEd te DLEd rungsrungjak ti prasa rungsrungnai ro tabu borin certificate marksheet maya khon phiaba thangnai bisine simi wai kabang Tribal Welfare Minister te Tribal Welfare Director by Malekha Borone Junjal ni kongno manthani kongno sanglaibo tabu bo junjal kayone bagai haste ni Chief Minister te Deputy Chief Minister no kokton rohallakya BEd te DLEd rungsrungjak ti prasa rungsrungnai ro Krenedi tamusaka khoroksa BEd course bai phaijak junjal kalajak rungsrungne khoktei Belai kha khamani bisingti junior ma phaikia tamani bagi malai sing sal kabang maromoi 2018 to 2020 of bisiwo welfare department ite sponsor BEd te DLEd ni bagi jono phatra khabor hoka aboni joto nangmani rang paisa te course fee hostel fee te thanglai soni aboni rang kha government jono renani ko sponsor Piaba sini bisa ngithangka sini final exam pai thangmani DLEd te BEd Piaba tabubo course fee sini welfare department je kokrimani te tabubo course fee clearing yako haini bagai sini certificate te marksheet tabuk jaraseng exam pai mani bisisa nguibo seng tabubo maniako abuno te iseng wai kabangno welfare minister ni thani te director ni thani bo thangai seng kok salaikya sini jungjalok ma thaknani bagai sini course fee complete khanani phiaba borok songno kok re wai sal kabang ma lairi rohka haini bagai seng belai kha khamani bisingteino dini BEd ni student ngoi teidu post office sini borom ganang deputy chief minister te hastini borom ganang chief minister no seng sini letter rana bagi ma phaikia seng abono nayo dakti sini ojung jalawna ma thakna nongthung sini hastini government haikeba welfare department ni minister sengno dakti sini o postnary wo sini jungjalna ma thakna nongthung asakno hapang ungkha ma phabai baksa hasani lukuro hapang ni thani khabe lai tonglayo shanlayo phia hapang se kogruma kognari ya hingke sabni thani thanglai yang hasewa bekar bangruk lekha pora khlai bojorawo certificate maya jorawo sebong maya tam khlai ngai sabno sanai jinjalne kogno lama manjanglaya hasani lekha pora srungjak bekar sikla sikliro